Kwi-health nugget yethu namhlanje sawuthetha ngento abantu esingathanda uthetha ngayo, e-controversial, ekufanele uba sithi sibe ne-concerned xana sibona uba asiyi e-bathroom for ixesha elide okanye iphupha uba buhlungu. Leyo nto ke sawuthetha ngayo yi-constipation. Iphupha iyaqina okanye ibe ngathi ngamabhastire okanye ibe khona i-diarrhea. Ezinye zezinto ke ezibangela i-constipation si-stress, ukungaseli amanzi, ukunga-exercise namayeza athile umntu awafumana kwagqirha, and ibe kukuhlala kakhulu, umsebenzi wakho umntu mhlawumbi umhlalisa phantsi ixesha elide, and then ne-pregnancy ke iyayenza i-constipation. Ezo nto ke zibangela into yobana iphuphu ityhale i-rectum, and then kufuneka uba ke ngoku ngenye ixesha umntu ade aye esibhedlele for uba kuyosuswa ii-piles. But umntu ke ebenozinceda nasendlini ngoba zininzi iindlela umntu esinozisebenzisa for ukunceda i-constipation.